Нарӑс уйӑхӗнче Шупашкарта Ставрополь тӑрӑхӗнчен килнӗ арҫынна тытса чарнӑччӗ. Вӑл кунта наркӑмӑш сутнӑ. 4 ҫул каялла вара Украинӑри националистсен йышӗнче Донецк халӑх республикинче пурӑнакансене хирӗҫ ҫапӑҫнӑ. Халь ӑна нацизм шухӑш-тӗллевне сарма хӑтланнӑшӑн явап тыттараҫҫӗ. Следстви шухӑшӗпе 2017 ҫулхи декабрь уйӑхӗнче Ильин, нацизм идейисене пӑхӑнса пурӑнаканскер, социаллӑ сетьре хӑйӗн страницинче Германире националистсен рабочи партийӗн СС-хурал отрядне, вӗсен ӗҫӗ-хӗлне ырлакан суя информаци вырнаҫтарнӑ. Пӗтӗм тӗнчери ҫар трибуналӗ ҫак асӑннӑ организаци членӗсем ятарлӑ лагерьте тунӑ ирсӗр хӑтланӑвӗпе тискерлӗхне ҫирӗплетсе ҫар преступникӗсен тӗлӗшпе приговор та палӑртнӑ.